Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗплӗ юсав тӳлевӗшӗн илекен комисси. Путвалсенче нӳрӗк, вӗри шыв вырӑнне лӗппи. Ҫынсен прависене хӳтӗлекен канаш ларӑвӗнче халӑха хумхантаракан кулленхи ыйтусене тишкерчӗҫ. Малтан ҫырма-ҫатра пулнӑ, ҫум курӑк сырӑннӑ, йывӑҫсем кашланӑ вырӑнта халӗ хӑтлӑ вите ларать. 3 миллион тенкӗ грант укҫи ҫукран пур тума май панӑ. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ экспонатсене управӑша йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ 80 ҫулхи юбилейӗ умӗн парнесен кунне ирттерет. Паян Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов килсе ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Ен ял хуҫалӑхне аталантарас тӗллевпе пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӑмӑллӑхсем пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов. Сӑмахран, техника туяннӑ тӑкаксен 40 процентне саплаштарни ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене тимӗр утсем илме май пачӗ. Кӑҫал туяннӑ техника шучӗ иртнӗ виҫӗ ҫулхипе танлашать. Республикӑра пӗрремӗш хут уйрӑм хуҫалӑхсенче сӑвакан ӗне усракансене хушма тӗревпе тивӗҫтерчӗҫ. Раҫҫейӗпе ҫавнашкал регионсем темиҫе анчах, палӑртрӗ Джамбулат Хатуов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Джамбулат Хатуова ҫӗр ҫыннисен пуҫарӑвӗсене ырланӑшӑн тав турӗ. Ку пире ял хуҫалӑхне аталантарма ҫӗнӗ мелсем, ялсенче пурӑнма тивӗҫлӗ майсем тума пулӑшать, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтересси тата сывлӑхне упрасси малта тӑмалла. Ҫапла палӑртрӗҫ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи потребительсен прависене хӳтӗлекен координаци канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Унта коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫынсен прависене пӑснӑ тӗслӗхсене тишкерчӗҫ, сиплев учрежденийӗсенчи тӗрӗслевсем пирки те хыпарларӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтернӗ чухне потребительсен прависене пӑснӑ тӗслӗх час-час тӗл пулать. Кӑҫал ҫӑхавсен йышӗ пӗлтӗрхинчен чылай сахалрах пулин те лару-тӑру лайӑх тесех калаймӑн. Сакӑр уйӑхра ку тӗлӗшпе 20 тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшушӑн тата тӗп юсавшӑн тӳлессинче тӑхӑр хутчен йӑнӑш тупнӑ. Ҫынсем чылай чухне управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене пахалӑхлӑ пурнӑҫламанни ҫинчен пӗлтерекенсем пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев яваплисен протоколсене ытларах ҫырассишӗн мар, халӑха тулли те паха пулӑшу парассишӗн тимлемеллине палӑртрӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленине пулӑшу, хӳтлӗх ыйтса пыракансем те йышлӑ. Ҫынсене ытларах хваттершӗн, капиталлӑ юсавшӑн яланах комисси тӳлемелли, ҫуртсенче шӑв-шав, путвалсенче нӳрӗк тӑни, вӗри шыв пӑрӑхӗсенче лӗппи юхни, ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ япӑххи пӑшӑрхантарать. Ларура аптекӑсене, сиплев учрежденийӗсене килекен эмелсем те ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнине каларӗҫ. Фальсификат, контрафакт, пахалӑхсӑр тата пирӗн ҫӗршывра регистрацилемен препаратсемпе медицина хатӗрӗсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешессине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сиплев ҫурчӗсене килекен препаратсем икӗ хутчен те тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Фармаци аптека базинче тата сыватмӑша ҫитернӗ чухне. Апла пулин те сиенлӗ препаратсем республикӑна килеҫҫӗ-ха. Вӗсене яваплӑ тытӑмсем тата ҫынсем хӑйсем сыхӑ тӑнипе тупса палӑртма май килет. Эмел туянакансенчен 165 ҫӑхав пулнӑ. Ҫак тапхӑрта ултӑ суя препарат, ултӑ пахалӑхсӑр медицина хатӗрӗ, Раҫҫейре усӑ курма ирӗк паман тӑватӑ хатӗр тупса палӑртнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ хулана каять. Унта пӗлӳ илеҫҫӗ те ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Каялла таврӑнса тӑван тӑрӑхра тӗпленекенсем вара питех те сахал. Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялӗнче пурӑнакан Денис Аввакумов шӑпах ҫав шута кӗрет. 2018 ҫулта фермер ӗҫне пуҫлама ҫамрӑк 3 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Малаллахи ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен вара вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа кӑтартрӗ. Ӗҫлесен, тӑрӑшсан пулать, тет Денис Аввакумов. Малтан ҫак вырӑнта ҫырма-ҫатра пулнӑ, ҫум курӑк ахӑрнӑ, йывӑҫсем ӳснӗ. Халӗ кунта хӑтлӑ та тирпейлӗ ӗне вити ларать. Ӑна ҫамрӑк фермер грант укҫипе ҫӗкленӗ. Фермер ӗҫне пуҫлама Дениса ашшӗ сӗннӗ. Вӑл хӑй те ҫамрӑк чухне ҫак ӗмӗтпе пурӑннӑ. Анчах та вӑл вӑхӑтра патшалӑх тӗревӗ пулман. Халӗ Александр Аввакумов ывӑлне кашни утӑмра пулӑшса пырать. Ывӑлпа пӗр шутпа пӗр вот пирӗн ҫакӑнта халь утӑсам карма пирӗн вот ҫӑмӑра анча ларать, вот хӗвеле анча вот питӗ вот хӑйӗн мӗнне ҫухатать. Коэффициентне те стадиона мӗн пахалӑхне ҫухалатать, да. Вот ҫакӑнта, конечно, вот укҫа пулсан, укҫа ҫитерейместпӗр, укҫа пулсан ҫакӑнта склад туса лартнӑ пулсан, ҫак склад ӑшӗнче пулнӑ пулсан, пире вот ҫуркунне хӗлле пама, выльӑхсӑр тӑрантарма питӗ питательный апат пулмалла. Аввакумовсен тепӗр тӗллевӗ – ӗнесен йышне ӳстересси. Хальлӗхе мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 80 пуҫ пулсан ашшӗпе ывӑлӗ ӑна 150-200 пуҫа ҫитересшӗн. Сӑвакан ӗнесен шучӗ паян 40, вӗсене 100 пуҫ таран ӳстересшӗн. Сӑвакан ӗнесем валли уйрӑм вите тумалла, палӑртать ҫамрӑк фермер. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама Аввакумовсем «Ҫемье ферми» конкурса хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. 2 ҫул каялла Денис Аввакумов кун пирки шутлама та пултарайман. 7 ӗнерен пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 500-550 литр сӗт сӑваҫҫӗ. Хӗлле ӗнелле пӑрулаҫ, мӗн тӑваҫ поголовье выльӑх-чӗрлӗхӗсене пысӑклатассишӗн, мӗн тӑвассишӗн те ҫавӑнпа халь холодильник, молокопровод и навозоудаление заказать турӑмӑр. 700 пинлӗ халь тоже вырнаҫтарас тетпӗр хӗлле валли. Кӗтӳри кашни ӗнен ятне пӗлет ҫамрӑк фермер. Вӗсем пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Ялти ытти ҫамрӑксем те ӳркенмеҫҫӗ. Хуҫалӑх лавне туртса пыма Дениса яшсемпе хӗрсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тислӗк кӑлармалла, ӗне сумалла е кӗтӳ пӑхмалла, кар тӑрса ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Аввакумов фермер хуҫалӑхӗнче 150 гектар ҫӗр. Ҫуррине яхӑн лаптӑкра нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. 40 гектарӗнче тыр-пул. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, пур лаптӑкӑн 100 гектарӗ юхӑннӑ ҫӗрсен шутӗнче пулнӑ. Аввакумовсем ӑна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ҫӗр ӗҫӗпе кӑна пурӑнмасть ҫамрӑк фермер. Ял ҫыннисен кулленхи пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тесе те тӑрӑшать вӑл. Пирӗн ҫӗршывра халӑх пуҫарӑвӗ программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ҫак программӑна хутшӑнма пирӗн Денис Александрович пулӑшу пачӗ. Халь кӑҫал Уравӑш ялӗнче пирӗн пӗве тума пуҫланӑ. Шыв тӑнӑ пирки туса пӗтересси пулмарӗ-ха ӗнтӗ, каярахпа туса пӗтерӗпӗр. Ҫулне тума вара Денис Аввакумов хӑйӗн транспорчӗпе, тракторӗпеле пулӑшрӗ. 25 ҫулхи Денис Аввакумов Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче куҫӑмсӑр мелпе вӗренет. Аслӑ шкулта илнӗ пӗлӗве тӳрех хуҫалӑхра усӑ курать. Ялта тӗпленнӗ яш ҫамрӑксене хӑйӗн ӗҫне пуҫлама хӑрамалла маррине калать. Хӑвӑн ӗҫне юратса тусан ҫитӗнӳ пулатех, тет Денис Аввакумов. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Паян пӗтӗм тӗнчери чӗре кунӗ. Пӗрремӗш хут ӑна 1999 ҫулта паллӑ тунӑ. Тухтӑрсемшӗн кӑна мар, кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ ҫак куна палӑртса тӗрлӗрен акцисем йӗркелеҫҫӗ. Сывӑ чӗре кунӗ сыватмӑшсенче те, тӗрлӗрен пӗрлешӳре те иртрӗ. Юрий Мухин Т плюс пӗрлешӳре 6 ҫул ытла ӗҫлет. Тӗп специалист час-часах пирус туртнине пытармасть. Пӗтӗм тӗнчери чӗре кунӗнче сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ хыҫҫӑн вӑл малашне тӗтӗмпе сывлама пӑрахас шухӑшлӑ иккен. Давление, то есть давление у 132 тоже в пределах нормы, то есть мы говорим о том, что этот фактор исключается. Сахар, следующий фактор влияющий. Сахар у него 6,8. Ну, скажем так, для того, что это сейчас вот мы меряем не совсем натощак, да, в принципе, хороший показатель. Шур халатлисем кукӑтартусем лайӑх, анчах сывлӑха ҫирӗплетессипе Юрий Алексеевичӑн ҫине тӑмаллине каларӗҫ. Предприятире ӗҫлекенсен пысӑк йышӗ баян сывӑ чӗре кунӗ акцие хутшӑнса хӑйӗн сывлӑхне хакларӗ. Встаем. До конца, до конца, до конца. Все, отходим. 1,73 м. Кӗлетке ҫӳллӗшӗпе йывӑрӑшне виҫнипе пӗрлех холестеринпа глюкоза шайне те пӗлме пулать. Организмра вӑл е ку улшӑнусем асӑрхасан терапевт мӗнле сывалмалли пирки каласа парать. Ӗҫлекенсене чӗре миҫе ҫулта пулнине пӗлни те килӗшрӗ. Можем пройти тест «Сколько лет вашему сердцу?». Это сравниваем биологическое состояние возраста сердца с вашим реальным возрастом и даем рекомендации о том, как улучшить состояние вашего сердца. Тепӗр чухне чӗре кунланӑ тапхӑр ҫын ӳсӗмӗнчен самай пысӑк пулса тухать. Ҫакӑ вара чан ҫапмалли вӑхӑт пулнине кӑтартать. Ытларах ҫуран ҫӳремелле. Эрех-сӑра ӗҫмелле мар, чӗлӗм мӑкӑрлантарассинчен хӑтӑлмалла тата ытти те. Ҫаксене пурнӑҫлама пӗр пус та кирлӗ мар. Асӑннӑ ӗҫсем укҫана перекетлеҫҫӗ кӑна. Ҫынсен сывлӑхӗ ҫирӗп пулни предприятие те усӑллӑ. Ҫавна кура ертӳҫӗсем кун пек акцисене тӑтӑшах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кунта вӑй хуракансем сыватмӑша каймасӑрах ӗҫ вырӑнӗнчех сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Чиркӳ Турӑ ҫурчӗ. Унта йывӑр самантра ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ канаш илтме, пулӑшу тупма пулать. Кулленхи ӗҫсемпе аппаланса ҫыннӑн шалти кӑмӑл-туйӑмӗ пирки те манмалла мар. Этем чунӗнче ҫураҫулӑх, лӑпкӑлӑх, ҫемьере вара тӑнӑҫлӑх, килӗшӳ, ӑнлану хуҫалансан ҫеҫ ҫӗршыв та, халӑх та тӗрӗс-тӗкел аталанма пултарӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий журналистсемпе тӗлпулӑва ҫак шухӑшран пуҫларӗ. Малаллахи сӑмах умри тӗллевсем тата вӗсене пурнӑҫласси пирки пулчӗ. Савватий митрополитӑн хутшӑнчи ячӗ Сергей Антонов. Вӑл Шупашкарта ҫуралнӑ. Кӑнтӑр поселокӗнче 3-мӗш вӑтам шкулта вӗреннӗ. Введени чиркӗвӗнче ӗҫленӗ. 1993 ҫулта Шупашкарти арҫынсен монастырьне ертсе пыма тытӑннӑ. Ҫав ҫулах Мускаври тӗн семинарине пӗтернӗ, унтан Мускаври тӗн академинчен вӗренсе тухнӑ. Чылай ҫул Бурятире вӑй хунӑ. Халь пандемия вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ хӑйсен ҫывӑх ҫынсене ҫухатнӑ, нумайӑшӗн ҫывӑх ҫынсем чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ килеҫҫӗ сывлӑх ыйтма турӑшӑн. Нумайӑшӗ халь ӗҫсӗр юлнӑ та, юлнисем пур, ӗҫсӗр юлнисем. Вӑхӑчӗсем ытла ҫӑмӑлах мар. Чиркӳ хупӑннӑ пирки, нумай вӑхӑт хушши хупӑннӑ пирки халӑхӑн чиркӳве те кайма май пулман. Вот. Халӗ чиркӳ мухтав Турра уҫӑлнӑ. Митрополит малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пирӗн яланах пулӑшма тӑрӑшмалла, палӑртрӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Кил-ҫуртсӑр юлнӑ ҫынсене тимлӗх уйӑрмалла, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшакан центрсем уҫассипе тимлемелле. Ӗненӳ вӑл яланах пулӑшать. Ҫынсем чиркӗве ҫӳрени, Турра ӗненни вӗсене ҫул уҫса пыни куҫкӗретех. Кунта пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле калас, ӗненекен халӑх. Кунта пӑртак урӑхларах. Кунта чиркӳсем хупӑнман. Кунта ҫынсем чиркӗве ҫӳреме вӗреннӗ. Ҫӗпӗрте, сӑмахран, эп Бурятинче пӗр чиркӳ анчах пулнӑ совет вӑхӑтӗнче. Пӗр чиркӳ. Ҫавӑнтах та Буряти вӑл Чӑваш Республикипе танлаштарсан вӑл 20 хут ытла пысӑккӑ. Тӗлпулура чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ыйтӑва та пуҫарчӗҫ. Митрополит ҫак ӗҫре Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине йӗркелесе яни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Хӑй та ҫитес вӑхӑтра радио тата телекӑларӑмсене хутшӑнма шантарчӗ. Чиркӗве ҫӳрес, Турра ӗненес е ҫук, кашниех хӑй тӑвать ҫак йышӑнӑва. Эпир вара яланах пулӑшу алли тӑсма хатӗр, пӗтӗмлетрӗ Савватий Владыка. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫамрӑксен театрӗ ҫак кунсенче чи хаклӑ пуянлӑх спектакльпе 88-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Вырӑс драма театрӗнче те куракана чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Артистсемпе тата куракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Культура тӗнчипе кӑсӑкланакансем театрсемсӗр тунсӑхланӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче чылай концерта, спектакльсене телекуравпа, интернет анлӑшӗнче пӑхса савӑнма май пулнӑ-ха. Ҫапах та сцена ҫине тухакан артист калӑплакан сӑнарсене театр залӗнче ҫеҫ туйма пулать. Ҫамрӑксен театрӗнче санитари йӗркисене пӑхӑнса куракансем ҫӗнӗ спектакльсемпе паллашма килнӗ. Юхма Мишши пьеси тӑрӑх лартнӑ «Чи хаклӑ пуянлӑх» спектаклӗн жанрӗ те кӑсӑклӑ, историллӗ легенда. Премьера авторшӑн та, режиссершӑн та, артистсемшӗн те ку хумхануллӑ тӗрӗслев пулчӗ. Кашни ҫыннӑн вӑл хӑйӗн пуянлӑхӗ. Камшӑн укҫа пуянлӑх, камшӑн нумай ача пулни пуянлӑх, камшӑн ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ, таса сывӑ пулни пуяншӑн. Кашни ҫын хӑйне валли хӑй суйлать. Кашни ҫын ҫав пуянлӑхпа пурӑнать, савӑнать. Пирӗн спектакль вара, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, пачах урӑхла япала ҫинчен. Вӑл чун пуянлӑхӗ ҫинчен, вӑл чӑваш тымарӗсем ҫинчен, вӑл ҫын таса чунӗ ҫинчен. Ку спектакльте Венера Пайгильдина амӑшӗн сӑнарне калӑплать. Упӑшки вӗсен ывӑлне ӳстерет. Вӑл та вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлать. Амӑшне ывӑлӗ тӗлӗкре килнӗн туйӑнать. Вӑл унран пил илесшӗн. Ку спектакль пурин чунне те тасатать, терӗ артистка. Хамӑра эпир кӑштах маннӑ пуль, камсем эпир, мӗн тӗслӗ ҫынсем эпир. Кӑштах чухӑнлантӑмӑр пуль чунсемпе, вырӑслантӑмӑр пуль чӗлхепе. Ҫавӑнпа та ҫак спектакльте пирӗн чунсем каялла тулнӑн туйӑнать. Халӑхӑн та, кураканӑн та пире курса ҫакна туясса шанас килет. Чӑваш халӑхӗ пысӑк халӑх. Нумай мӗн калама пулать ун ҫинчен, ҫавӑнпа чӑваш халӑхӗ ҫинчен кӑларма питӗ йывӑр. Пуҫа ҫавӑнта кӗртсе ярса, хӑвӑн витӗр кӑларса ҫавна кӑтартмашкӑн ҫынсем патне илсе ҫитермешкӗн питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар тесе каласшӑн. Оринов чӑн-чӑн пысӑк режиссер пулнине ӑнлантӑм. Чӑнласа, вот мӗнле ӑста режиссер. Ҫакӑн пек йывӑр, нумай сӑнарлӑ, тарӑн шухӑшлӑ пьесӑна вӑл пӗтӗм халӑх патне чунне лармалла кӑтартма пултарчӗ. Артисчӗсем мӗнле чунтан чунне парса выляҫҫӗ. Кашни артистне ман ыталаса илсе чуптӑвас килет. Пӑхатӑп та сан ҫине, эсӗ пысӑкланнӑ пек курпуну сан пӗчӗкленнӗ. Сӑн. Сӑну таса, хитре, мӗскершӗнне пике калам-и? Кала. Вӑл хӑйне чӑн-чӑн этем пек туйса илнӗ. Вырӑс драма театрӗнче те ҫӗнӗ 98-мӗш сезон уҫӑласса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ачасем валли юмах, халап тата ытти ҫӗнӗлӗх хатӗрленӗ Мельпомена ӗҫченӗсем. Вырӑс театрӗ вӑл вырӑс классики ҫинче ҫапла такана пек хытӑ ҫапла тӑмалла. Пирӗн каллех ҫӗн спектакль Островскийӗн ҫырнӑ спектаклӗ пулать. Тата Куприн, Бунин, тата малалла пирӗн режиссерсем килеҫҫӗ Мускавран. Тата ҫак халь октябрь уйӑхӗнчех пирӗн пата Светлана Немоляева актриса, унпа тӗлпулу пулать. Питӗр хулинчен килекен театр Николай Гоголӗн пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакльпе паллаштарӗ. Вырӑс театрӗ хӑй те черетлӗ сезонра премьерӑсемпе савӑнтарас тӗллевлӗ. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӑна ҫавра ҫулпа саламлас текенсем «Парнесен кунӗ» акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл тата май пулсан юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ирхи 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен литература музейне ҫитмелле. Чӑваш литературипе, культурӑпа ҫыхӑннӑ кирек епле экспоната та хапӑлласах йышӑнӗҫ кунта. Ҫыравҫӑсемпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем, кӗнекесем е вӗсем пурӑннӑ кил-ҫуртри хатӗрсем музей фондӗнче типтерлӗн упранӗҫ. Вӗсемпе куравсенче паллашма май пулӗ. Культура тытӑмне тимлӗх уйӑрасси, туризма аталантарасси, тӗрлӗ проектсемпе ӗҫлесси. Чӑваш Енре Раҫҫей ӳнер ӑсталӑхӗпе туризмӑн этника форумӗ иртрӗ. Унта культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем, журналистсем, туризм ӗҫӗнче тимлекенсем пухӑнчӗҫ. Форума хутшӑнакансем паха та тарӑн пӗлӳ пухма пултарчӗҫ. Тӗрлӗ хуласенчен килнӗ хӑнасем туризма аталантармалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ. Кашни тӑрӑхра тӗрлӗрен вӗсем. Ҫавӑнпа пӗр-пӗринпе паллашни, пӗри теприн сӗнӳ канашне курни-илтни ҫав тери паха. Форумӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Умра вара иккӗмӗш тапхӑрпа ҫыхӑннӑ калӑпӑшлӑ ӗҫсем. Ҫак юхан хушшине тӗлӗнмелле пулсан ҫак форум питӗ кирлӗ форум пулчӗ, мӗншӗн тесен проектпа ӗҫлекен ҫынсем пирӗн Чӑваш Ене шел сахалрах. Ҫак юхӑм хушшинче эпир ҫак проектсемпе ӗҫлеме пултаракан ҫынсене пӗтӗҫтерсе тата мӗнлерех малалла каймаллине тата чӑнах та проектсемпе ӗҫлесен паянхи куна укҫа-тенкӗне хамӑр пата илсе ҫӳреме пулать. Чӑваш Енре туристсене кӑтартмалли, вӗсене илӗртмелли вырӑнсем чылай. Ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелени, вӗсем пирки ытларах каласа пани тӑван тӑрӑха килекенсен йышне, кӑсӑклӑх туйӑмне татах та ӳстерессе палӑртрӗҫ форума хутшӑнакансем. Ку тӗлпулу кашнине хӑйӗн проектне уҫса пама тата ӑна хаклама пулӑшрӗ. Ҫак культурӑпа туризма аталантаракан Раҫҫей шайӗнче ирттерекен этника форума ҫав таранччен хапӑлласа хутшӑнтӑм. Эпӗ хам та ку форума пушӑ алӑпа килмен, ятарласа проект илсе килтӗм. Проект ячӗ те ӗнтӗ тӗлӗнмелле илемлӗ. Вӑл «Хӗрлӗ ту» ятлӑ. Пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче патша тӑвӗ ҫинчен илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Форумӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ юпа уйӑхӗнче иртӗ. Унта хутшӑнас текенсем халӗ ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.